Bir veledin lafıyla beni buraya tıkamazsınız. Bunun hesabını vereceksiniz. Bunun hesabını vereceksiniz! Bunun hesabını vereceksiniz! Bunun hesabını vereceksiniz. Hayır, doğru olamaz bu. Babam yapmış olamaz. Ne yani, Salih'i o mu öldürmüş? Emin misiniz bundan? Yani aslında hayır. Çocuğun ifadesi çok da net değildi. Yaşlı bir amca yaptı dedi ama yüzünde tam seçememiş. Sadece üçünüz arasından bu eşkal Tahsin Korudağ'a uyuyor. O zaman babam olmayabilir. Yani ben yine de Tahsin Korudağ'la bir görüşmek, kendisine birkaç soru sormak istedim. Çünkü Fügen Alemdaroğlu cinayetindeki gibi aklınıza ilk gelen yine babam oldu değil mi? Hem de küçük bir çocuğun ifadesiyle. Yanılıyorsunuz. İki cinayet hakkında da yanılıyorsunuz. Yani yanıldığımız ne malum? Henüz ortada sonuçlanmış bir dava yok. Şu an haklı. Diğer davaları bilmiyorum ama en azından annemin davası konusunda yanıldınız kesin. Annemi Korludağ öldürmedi. Salih suçu onun üzerine atmak için tezgah kurdu. Hayırdır Cesur ya? Hangi dağda kurt öldü? İlk defa Korludağ'ı koruduğunu görüyorum. Rıza'nın odasında buldum. Abi hayırdır? Bugün odama kimse girdi mi? Bilmem, görmedim ben. Bu mahkemede delil olarak kullanılamaz. Çünkü çalınmış. Hukuka aykırı bir şekilde ele geçirilmiş. Bakın bir şey söyleyeceğim. Asıl soru şu. O CD Rıza'nın elinde ne arıyordu? Peki de Salih'in konuştuğu odur. Şirin'in söyledikleri de var. Rıza, Salih amcayı tehdit ediyormuş. Salih amca da onun tehditlerine boyun eğmeyince öldürdü onu belki de. Bu da bir ihtimal. Sühan, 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 Sühan. Meraklı Sühan. Adın ne senin? Osman. On dönüm bostan, yan gel yat Osman. Ne o, komik bulmadın mı? Buldum efendim. İşte hep böyle ol Osman. Hep gülsün yüzün. Asla asma suratını, tamam mı? Müdür bey, Buyurun.
Osman kardeşimizin otelle ilişiğini derhal keselim. Peki Rıza Bey. Peki ama Rıza Bey ben nereden bilebilirim? Sühan Hanım'ın babası otelin sahibi diye şey. Artık bu otelin sahibi Tahsin Korlu'da değil. Otelin sahibi benim. Bunu da öğrenmiş oldun şimdi. Neyse üzülme. Zaten kovacaktım seni. Lan defol git, gözün görmesin. Bir daha buralarda görürsem doğduğuna pişman ederim. Bu hiç iyi olmadı. Cesur başıma ekşiyecek şimdi. Annemin ölümüyle Rıza'nın alakası olabilir diyorum. Salih amcanınkiyle de. Ya Salih'i kimin öldürdüğü beni zerre kadar ilgilendirmiyor, tamam mı? Ama eğer Rıza ile işbirliği içerisindeyse o herifin elini kolunu sallaya sallaya dışarıda dolaşmasına müsaade edemem. Ha bak, hatırlattığın iyi oldu. Sen de suçlu olmana rağmen elini kolunu sallaya sallaya geziyorsun Cesur. Hatta bir de bana gelmiş akıl veriyorsun. Neden şaşırdın? Kanundan kaçan, devlet görevlisini rehin alan, polise mukavemet gösteren sen değil misin? Tabii ki cinayetten olmasa da bu suçlardan hakkında dava açılacak. Ve soruşturmayı rahatça sürdürebilmek için tutuklu yargılanmanı talep edeceğim. Yani kaçma şüphende olduğu için bu talep doğal karşılanacaktır. Geceyi nezarette geçireceksin. Sabah da hakimin karşısına çıkacaksın. Ya. Yalancının mumu yatsıya kadarmış Tahsin'cim. Onca sene yaptın, ettin. Bak şimdi neredesin? Elbet çıkacağım buradan Mihriban. Senin de hevesin kursağında kalacak. Ondan eminim. Sen şeytana bile pabucunu ters giydirirsin. Ama ben bu gece o kadar rahat, o kadar huzurlu uyuyacağım ki. Neden biliyor musun Tahsin? Çünkü burada olma sebebin benim. Kaçırttığın o küçücük çocuğu ben bulup getirdim buraya. İnşallah çocuğu kaçırttığın adamı da yakalayacaklar. Tahsin. Nerede ya bu herif? Salih'in silahı nerede? Dediğin gibi abi. Alemdaroğlu'nun evinin arkasına gömdüm. Polis de bulamamış demek. Neyse planlar değişti zaten. Sen şimdi o silahı al. Sonra da şu çocuğu tuttuğun yere dön. Ama abi oraya gidersem enselerler beni. Aferin. Biz de bunu istiyoruz ya. Bak. Eğer dediklerimi aynen yaparsan... hayal bile edemeyeceğin kadar parayı vereceğiz sana. Hı? Voleyi vuracaksın. En büyük başarın olacak bu senin. Çoluğunun çocuğunun yüzünü güldüreceksin. Kurtaracaksın hepsinin geleceğini. Kaç para diyorsun mesela? Ne kadar istersen. Korlu da kesenin ağzını açtı kendini kurtarmak için. Ve işte öyle pazarlık yapacak hali yok şimdi. Ya sen de mi beni buraya ziyaret edin? Ne oluyor lan?
bir şey yaptınız? Birbirlerini içeride öldürsünler mi istiyorsunuz? Ya olur mu öyle şey? Aksine ben de senin gibi barış yapsınlar istiyorum. Bırak bir baş başa kalsınlar, kozlarını paylaşsınlar, kurtlarını döksünler. Merak etme kimseye bir şey olmaz. Avukatlarına haber verildi mi bari? Anne. Bülent, Senin ne işin var burada ya? Sen teyzemlerde kalmayacak mıydın? gidecektim de vallahi neler oldu neler bir bilsen. Zehra nerede? Ben ona izin verdim bu akşam. Ben hiç olmayacak bir zamanda geldim galiba. Bülent. Hoş geldin Banu. Ya ben böyle pat diye geldim, kusuruma bakmayın. Olur mu? Asıl siz kusura bakmayın lütfen. Çocuklar siz rahat rahat toparlanın, ben odama çıkıyorum zaten. Yorgunluktan da ölüyorum vallahi. Ha bu arada müjdemi isterim. Tahsin Korlu da gözaltında. Cesur da bulmuşlar, suçsuz olduğu da anlaşılmış. Hadi bakalım. Kusura bakma ya. Başından beri annemi Rıza'nın öldürdüğünü söylüyordun. Sürekli tuzak kurdu deyip duruyordun bana. Ben sana inanmamıştım. Ama şimdi biliyorum. Seni geçmişte yaptıkların için asla bağışlamayacağım. İkisini birbirine karıştırma. Ama hayır. Annemi sen öldürmedin. Ne biliyorsan anlat. Sana diyorum sana. Ne biliyorsan anlat. Anlat ki bu orospu çocuğunu içeri atalım. Anlat. Hayatında ilk defa bir şeyi doğru yap Korlu'da. Ne istediysen verdim. Daha ne istiyorsun? Bana bir de söz vermeni istiyorum Korlu'da. Ne sözüymüş o? Bundan sonra beni suçlamaktan vazgeçeceksin. Hatta yeri geldiğinde savunacaksın beni. Çünkü bu işte biz beraberiz. Cehenneme gidecek olursam seni de yanımda götürürüm ona göre. Yanılıyorsun. Rıza'nın bir alakası yok annenin ölümüyle. Ha, başta ben de öyle zannetmiştim. Ama Salih öldürmüş işte, çıktı ortaya. Salih niye böyle bir şeyi tek başına yapsın ki? Eğer sen azmet derecesi değilsen demek başka biri var bu işin içinde. Niye yapsın? Bizi birbirimize kırdırmak için. Yıllarca koynumda yılan beslemişim ben. Adam bana kin duymuş ya. Sen niye Rıza'yı birden korumaya başladın? Benim kimseyi koruduğum yok. Cevap ver. Sana söylüyorum, sana. Cevap ver Korlu'na! Sen niye Rıza'yı savunmaya başladın? Niye birden ağız değiştirdin?
Cesur nerede? Nezarethanede. Tahsin Bey. O da orada. Yardım edin, fenalaştı. Kim fenalaştı? Tahsin koruda. Ne? Cahide. Korhan Bey. Cahide nerede? Cahide Hanım içeride. Daha ayılmadı ama bebek yaşıyormuş, iyiymiş yani. Sen yaptın değil mi? Hayır. Hayır, Korhan Bey gerçekten ben bir şey yapmadım. Kendisi düştü. Bana bak. Eğer karıma ya da çocuğuma bir şey olursa ikinci ellerinde bulamam. Korhan Bey, ben bir şey yapmadım. Cahide Kordoğan yakınları. Kocasıyım. Karınız kendine geldi, görebilirsiniz. Cahide. Korhan. İyi misin? Bebeğimiz de iyiymiş. Çok şükür. Çok şükür. Çok korktum. İkiniz için de. Babacığım ben buradayım, merak etme. Tamam mı? Baba ben buradayım, yanındayım. Her şeyi anlatacaksın değil mi? Hülya'ya diyorum. Seni nasıl gitmek istediğini, öldürmek istediğini anlat polislere. Artık onunla aynı evde kalamazsın zaten. Yapamam. Yapamaz mısın? Yapamam. Yani çok yazık. Onun da bebeği var. Onları ayıramam. Ama çiftlik evine de dönemem. Yani kendi bebeğimi de düşünmek zorundayım. O zaman bunun tek çaresi kaldı. Ne? Seni alıp eve götüreceğim. Sevinmedin mi? Bunu bir tek şartla kabul edebilirim Korhan. Ne? Artık beni aldatmayacaksın ve bana asla kötü davranmayacaksın. Tamam. Ben gidip bir doktora bakayım ne zaman çıkabilirsin diye. Ne demişler? Her şerde bir hayır vardır. Değil mi kızım? Sühan, Korhan? senin ne işin var burada? Babam fenalaştı. Kalp krizi mi yine? Bilmiyorum, nezarette düşüp bayılmış. Nezaret mi? Vallahi savcı Serhat şaşırttı beni. Tutuklu yargılanmanı talep eder sanıyordum. Ben de. Ama bak adam açıkça söyledi. Bundan sonra en ufak hatanda... Tamam biliyorum Bahar. Eğer bir daha Rıza'ya yaklaşırsam veya herhangi bir suç işlersem içerideyim. Tamam. Bak 24 saat izleneceksin. Yani bu demek oluyor ki bu sefer gerçekten çok dikkat etmen lazım. Edeceğim tamam edeceğim. Tamam.
Hadi görüşürüz. Bay bay. Hayırdır savcı bey? Dün de buradaydım. Evet, buradaydın. Şirin'in sana iftira attığını, Sare'ye de şantaj yapmadığını söylemiştin. Bunu odanda bulduk. Nedir o? Hala mı inkar edeceksin? Yani ya o CD'yi odamda bulanlar, onu oraya koyanlarsın. Yine iftira attılar sana yani. Savcı bey kusura bakmayın, işinize karışmak gibi olmasın. Haddim değil ama... O CD'nin odamda bulunduğuna dair resmi bir evrak, tutanak vesaire. Herhangi bir ispatınız var mı? Birilerinin lafı dışında yani. Sühan, Tahsin babadan haber var mı? Bir sürü test yaptılar. Ama hala bir şey söylemediler. Ay inşallah çok ciddi bir şey yoktur. Geçmiş olsun. Sana da. Ben Cahide'yi eve götürüyorum. Sen de kendini daha fazla üzme. Tahsin Korludağ hepimizi gömer. Hem ne demişler? Kötüye bir şey olmaz. Sühancığım, eğer bir şeye ihtiyacın olursa muhakkak ara, çekinme, olur mu? Sağ ol. Cesur. Baban nasıl? Bilmiyorum. Hala bekliyorum. Şu an babanın fenalaşmasıyla benim bir ilgim yok, onu biliyorsun değil mi? Ben hiçbir şey yapmadım babana. Biliyorum. Seni bıraktılar mı? Evet. Nöbetçi mahkemede tutuksuz yargılanmama karar verildi. Savcı anlaşılan fikrini değiştirdi. Dışarıda daha fazla işine yarayacağıma karar verdi herhalde. Sevindim. Bir şeye ihtiyacın olursa ara. Tamam. Ararım. Sağ ol. Görüşürüz. Bak ellerinde buz gibi olmuş. Çok zor geliyor Kemal. Böyle Cesur abimin karşısına geçip de. Hoş geldiniz. Asıl sen hoş geldin abi. Çok şükür bitti abi. Geçmiş olsun. Eyvallah kardeşim benim. Sağ ol Kemal. Şirin. Cesur abi. Ben biliyordum. Başından beri senin yapmadığını biliyordum abi. Cesur abi. Sence... Sence babam gerçekten Füyü'yü... Evet. O yaptı. Tek başına mı yaptı? Bu işin içinde başka birisi mi vardı bilmiyorum ama annemin ölümünde parmağı olduğu kesin.
Yavaş. Yavaş. Teşekkür ederim. Ay. Demek öyle ha? Tahsin babayı suçluyorlar yani. Öyleymiş. Yani sence olabilir mi böyle bir şey? Yani Tahsin baba Salih Efendi'yi öldürmüş olabilir mi yani? Bilmiyorum. Çok enteresan. Ne oldu ya? Geçen gün yani Salih Efendi'nin öldürülmesine haber almadan hemen önce Tahsin babanın çamaşırlarını yıkarken böyle tuhaf bir koku aldım. Ne kokusu? Şey gibi böyle yanık kokusu gibi. Kolunda da kan lekesi vardı. Polise söyledin mi bir şey? Ay yok canım söyler miyim hiç yani ne de olsa kayınpederim. Hayatta ispiyonlamam. İyi, gerek de kalmadı zaten. Hayırdır abi? Neden çağırmış savcı? Hiçbir şey yok. Boşuna yoruyorlar beni. Ha bu arada Tahsin Korudağ fenalaşmış. Hastaneye kaldırmışlar. Git bir bak bakalım nesi var, öğren. Tamam. Herif cavlağa çeker falan, ortada kalırız. Daha ondan çok şey alacağım ben. Donuna kadar alacağım o itin. Ha, it demişken. Ne oldu sence? Yakalanmış mıdır bizimki? Gel. Savcım, çocuğu vuran adam yakalandı. Salih Turan'ı vuran silah da üzerinden çıktı. Ne diyorsun ya? Sorgu odasına aldık adamı. Salih Turan'ın öldürüldüğü silah üzerinden çıkmış. Ve önceki gün çocuğun alıkonulduğu yerde yakalanmışsın. Ne diyeceksin? Banu mu? Evet. Ay Bülent'ciğim dün akşam çok güldürdün beni gerçekten. Neydi o tişörtün bir türlü giyememeler falan? Anne bu konuyu hiç açmasak. Ne var Bülent? Ben gayet modern bir anneyim. Ben şu Sühan'ı arasam mı? Tahsin Bey nasıl oldu acaba? O gayet iyidir sen merak etme. Hiçbir şey yoktur onun. O dikkat çekmek için kendi kendine hastalık uydurmuştur. Efendim? Buyurun benim. Tabii hemen geliyorum. Nereye ya? Ya şu çocuğu kaçıran adam yakalanmış onu teşhis etmemi istiyorlar. Ben gidiyorum. Hadi yavrum afiyet olsun. Sühan Hanım, doktor bey sizi çağırıyor.